never asked question why or how. Total abandoned love in my dreams. When I wake up, I'm soaking in my sheets. Breathe, breathe, believe, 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 believe. For all of our youth, we have craved them. Par d'anciennes rancunes, à des rixes nouvelles, où le sang des citoyens souille les mains des citoyens. Les entrailles prédestinées de ces deux ennemis, après naissance des étoiles contraires, un couple d'amoureux, dans la ruine néfaste et lamentable, doit ensevelir dans leur tombe l'animosité de leurs parents. Les terribles péripéties de leur fatal amour et les effets de la rage obstinée de ces familles, qui peut seul apaiser la mort de leurs enfants, pendant 2 heures, être exposés sur notre scène. Si vous daignez nous écouter patiemment, notre zèle s'efforcera de corriger notre insuffisance. Lord Capulet, I have something to tell you. You already know that I love your daughter, Juliet. Well, I would like to marry her. My daughter is very young, Paris. She's only 13. I don't want her to marry yet. You must wait for a year or 2. Juliet doesn't really know you. But I love her. If she marries me, she'll be very happy, I'm sure. Paris, I'm having a party this evening. Juliet will be there, and many other beautiful girls will be there too. Come to the party. Enjoy yourself. You can talk to Juliet. Perhaps she will like you, perhaps not. Remember, she's very young. Uncle, the guests are here. May I open the door? Enjoy yourselves, my friends. Everybody's going to dance tonight. More lights, more drinks, musicians. Play louder. We're going to have a wonderful party. Who's those men who just come in? I can't see their faces because they are wearing a mask. That doesn't matter. They look friendly. Give me another drink. Oh, why can't I be young again? Shall we dance? Dance? Yes, why not? Come on, Romeo. Don't you want to dance? No, I don't, Mercutio. You can dance if you want. I'll wait here. What's wrong, Romeo? What's the matter with you? I'm in love, Benvolio. I'm in love with a beautiful girl called Rosaline. Then, why are you unhappy? Because she doesn't love me. She doesn't love anyone. She says she's never going to marry. There are hundreds of beautiful girls in Verona. If she doesn't love you, forget about her. Wait. What a beautiful girl. Who is she? When she stops dancing, I'll go and talk to her. I know that voice. Uncle Capulet! Uncle Capulet! That man is Montague! Which man?
The man who was wearing a mask, over there. The man who came in a few minutes ago. His name is Romeo, and he's a Montague. I'm going to kill him. No, Thibault! The Capulets and the Montagues must not fight anymore. The Prince of Verona told us to stop fighting. Don't you remember? Romeo is a good man, and you mustn't hurt him. Do you understand? All right, Uncle, but I am very angry. He was wrong to come here. I don't know your name. I saw you just a few minutes ago. I want to talk to you, but I don't know what to say. You don't have to say anything. I've never seen anyone as beautiful. May I hold your hand? But I don't know you. Well, yes, of course you can hold my hand. Our hands can touch. Our lips can touch. Juliet! Where are you? Oh, there you are. Your mother wants you. Come with me, my dear. Who is a mother? Her mother is the lady of the house and married to a Capulet. That's not possible. Lord Capulet is my father's enemy. I love Juliet. We can never meet again. Nurse? What's that young man saying? Over there, the one who's leaving. If he has a wife, I'll die unmarried. His name is Romeo and is a Montague, the only son of your family's good enemy. My only love. A hated Montague. What was that? Come, Juliet, your mother is waiting. Permettez à mes lèvres, comme à deux pèlerins rougissants, d'effacer ce grossier attouchement par un tendre baiser. Mon pèlerin, vous êtes trop sévère pour votre nom, qui n'a fait preuve en ceci que d'une respectueuse dévotion. Les saintes mères ont des mains qui peuvent toucher les mains des pèlerins, cette étreinte étant pieuse. Les saintes ont des lèvres, et les pèlerins aussi? Oui, pèlerin, des lèvres vouées à la prière. Alors, très chère sainte, que les lèvres fassent ce que font les mains. Elles te prient, exauce-les, de peur que leur foi ne se change en désespoir. Les saintes restent immobiles, tout en exaucant les prières. Restez donc immobiles, tandis que je recueillerai l'effet de ma prière. Vos lèvres ont pris pour moi le péché. Mes lèvres ont gardé pour elles le péché qu'elles ont pris. Vous avez pris le péché de mes lèvres? Oh, reproche charmante, alors rendez-moi ce péché. Vous avez l'art du baiser? Madame, votre mère voudrait vous dire un mot. Qui donc est sa mère? Eh bien, Bachelier, sa mère est la maîtresse de la maison. Une bonne dame, sage et vertueuse. J'ai nourri sa fille, celle avec qui vous causiez. Je vais vous dire, celui qui parviendra à mettre la main sur elle pourra faire sauver les écus. C'est une Capulet. Oh, trop chère créance, ma vie est due à mon ennemi. Gentilhomme là-bas, c'est le fils du vieux Tibério. Quel est celui qui sort à présent? Ma foi, je crois que c'est le jeune Petruchio. Et quel est cet autre, celui qui suit et qui n'a pas voulu danser? Je ne sais pas. Va demander son nom. S'il est marié, mon cercueil pourrait bien être mon lit nuptial. Son nom est Roméo, c'est un début, le fils unique de votre grand ennemi. Mon unique amour émane de mon unique haine. Je l'ai vu trop tôt sans le connaître et je l'ai connu trop tard. Il m'est né un prodigieux amour, puisque je dois aimer un ennemi exécré. Que dites-vous? Que dites-vous? Ah, une strophe que vient de m'apprendre un de mes danseurs. Tout à l'heure, tous les étrangers sont partis.
I saw him a few minutes ago. Romeo? Romeo! Come on. Forget about Rosaline. Forget about love. Come with us. It's easy for him to love. He's never been in love. I must be near Juliet. I love her. But soft. What light through yonder window breaks? Here is the east and Juliet is the sun. It is my lady. Oh, it is my love that she knew she was. See, as she leans her cheek upon her hand. Oh, that I wear a glove, that I might touch that cheek. Jaime. She speaks, so speak again, bright angel, for the heart. Romeo. Romeo, wherefore art thou, Romeo? Deny thy father and refuse thy name. Or, if thou wilt not be, but sworn my love, and I no longer be Capulet. Shall I hear more, or shall I speak of this? It is but thy name that is my enemy. Thou art thou self, though, not a Montague. And what's a Montague? It is nor hands, nor foot, nor arm, nor face, nor any other part belonging to man. There's some other name. And what's in a name? That which you call a rose. By any other name it smells sweet. So Romeo would, were he not Romeo called, retain that dear perfection which he owes without that title. Romeo, doff thy name, and for that name which is not part of you, take all myself. I'll take thee if thou would. Call me but love, and I'll be new baptized. Henceforth I never will be Romeo. I know that voice. Romeo, why did you come here? If my cousin finds you, he'll kill you. It's love that's bringing me here. I'm not afraid of Capulet swords. I think nothing of the danger, if you really love me. Romeo, you've already heard me say it. I love you. Do you love me? Perhaps I love you too much. Perhaps it is wrong to say so openly that I love you. I love you and I always love you. Tell me, when can we be together? Together for the rest of our lives. Juliet! Romeo, I must go. Listen, I'll send my nurse to you tomorrow. Give her a message for me. Tell me when and where to meet you, and I'll follow you, my lord, anywhere you were. Good night, my love. Good night, good Julie. I must talk to the priest, Father Lawrence. I'll ask him to marry us, secretly, without telling our families. Il se rit des plaies, celui qui n'a jamais reçu de blessure. Mais doucement, quelle lumière jaillit par cette fenêtre. Voilà l'Orient, et Juliette et le soleil. Lève-toi, belle aurore, es-tu la lune jalouse qui déjà languit et pâlit de douleur? Oh, voilà ma belle, oh, voilà mon amour. Oh, si elle le pouvait savoir. Que dit-elle? Rien. Elle se tait. Mais non, son regard parle. Et je veux lui répondre. Ce n'est pas à moi qu'elle s'adresse. Deux des plus belles étoiles du ciel, ayant affaire ailleurs, adjurent ses yeux de les faire resplendir dans leur sphère jusqu'à ce qu'elles reviennent. Comme le grand jour une lampe. Et ses yeux, dieux du ciel, darderaient une telle lumière à travers les régions aériennes que les oiseaux chanteraient, croyant que la nuit n'est plus. Voyez comme elle appuie sa joue contre sa main. Que ne suis-je le gant de cette main, et je toucherai sa joue. Hélas, elle parle. Oh, parle encore, ange resplendissant, car tu rayonnes dans cette nuit au-dessus de ma tête comme le messager ailé du ciel. Quand, aux yeux bouleversés des mortels qui se rejettent en arrière pour pouvoir le contempler,
devance les nuées paresseuses et vogue sur le sein désert. Oh, Roméo, Roméo, pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père et abdique ton nom, et si tu ne le veux pas, jure de m'aimer, et je ne serai plus une Capulet. Dois-je l'écouter encore ou lui répondre? Ton nom seul est mon ennemi. Tu n'es pas un Montaigu, tu es toi-même. Qu'est-ce qu'un Montaigu? Ce n'est ni une main, ni un pied, ni un bras, ni un visage, ni rien qui fasse partie d'un homme. Soit quelque autre nom. Qu'y a-t-il dans un nom? Ce que nous appelons rose embaumerait autant sous un autre nom. Ainsi, quand Roméo ne s'appellerait plus Roméo, il conserverait les chères perfections qu'il possède. Oh Roméo, renonce à ton nom, et à la place de ce nom qui ne fait pas partie de toi, prends-moi tout entière. Je te prends. Appelle-moi seulement ton amour, et je reçois un nouveau baptême. Désormais, je ne suis plus heureux. Quel homme es-tu, toi qui, ainsi caché par la nuit, viens de te heurter à mon secret? Je ne sais par quel nom t'indiquer qui je suis, car mon nom sainte chérie m'est odieux à moi-même, parce qu'il est pour toi un ennemi. Si je l'avais écrit là, j'en déchirerais les lettres. Mon oreille n'a pas encore aspiré sans parole proférée par cette voix, et pourtant, j'en reconnais le son. Ne serais-tu pas Roméo? Et un Montaigu? Ni l'un ni l'autre, belle vierge, si tu détestes l'un l'autre. Et comment es-tu venue ici? Dis-moi, et dans quel but? Les murs du jardin sont si hauts et difficiles à gravir. Considère qui tu es. Ce lieu est ta mort, si quelqu'un de mes parents te trouve ici. J'ai escaladé ces murs sur les ailes légères de l'amour, car les pierres ne sauraient arrêter l'amour. Et ce que l'amour peut faire, l'amour ose le tenter. Voilà pourquoi tes parents ne sont pas un obstacle pour moi. S'ils te voient, ils te tueront. Hélas, il y a bien plus de péril dans ton regard que dans l'un de leurs épées. Que ton œil me soit doux, et je suis à l'épreuve de leur inimitié. Je ne voudrais pas pour le monde entier qu'ils te visent ici. J'ai le manteau de la nuit pour me soustraire à leur vue. D'ailleurs, si tu ne m'aimes pas, qu'ils me trouvent ici. J'aime mieux ma vie finie par leur haine que ma mort différée sans ton amour. Mais quel guide as-tu donc eu pour arriver jusqu'ici? C'est l'amour qui le premier m'a suggéré d'y venir. Il m'a prêté son esprit, je lui ai prêté mes yeux. Tu sais que le masque de la nuit est sur mon visage. Sans cela, tu verrais une virginale couleur colorer ma joue quand je songe aux paroles que tu m'as entendu dire cette nuit. Ah, je voudrais rester dans les convenances. Je voudrais nier ce que j'ai dit. Mais adieu les cérémonies. M'aimes-tu? Je sais que tu vas dire oui, et je te croirai sur parole. Ne me jure pas. Tu pourrais trahir ton serment. Les parjures des amoureux font, dit-on, rire Jupiter. Oh, gentil Roméo, si tu m'aimes, proclame-le loyalement. Et si tu trouves que je me laisse trop vite gagner, je froncerai les sourcils, et je serai cruelle, et je te dirai non pour que tu me fasses la cour. Autrement, rien ne m'y déciderait. En vérité, beau Montaigu, je suis trop éprise, et tu pourrais croire ma conduite légère, mais crois-moi, je me montrerai plus fidèle que celles qui savent mieux affecter la réserve. J'aurais été plus réservée, il faut que je l'avoue, si tu n'avais pas surpris à mon insu l'aveu passionné de mon amour. Madame, je jure par cette lune sacrée qui argente toutes les cimes chargées de... Oh, ne jure pas par la lune, l'inconstante lune dont le disque change chaque mois, de peur que ton amour devienne aussi variable. Par quoi dois-je jurer? Ne jure pas. Ou, si tu le veux, jure par ton gracieux être qui est le dieu de mon idolâtrie, et je te croirai. Si l'amour profond de mon cœur... ne jure pas. Quoi que tu fasses ma joie, je ne puis goûter cette nuit toutes les joies de notre rapprochement. Bonne nuit, puisse le repos, puisse le calme délicieux qui est dans mon sein arriver à ton cœur. Vas-tu me laisser si peu satisfait? Quelle satisfaction peux-tu obtenir cette nuit? Le solennel échange de mon amour contre le tien. Mon amour? Je te l'ai donné avant même que tu l'aies demandé. Et pourtant, je voudrais qu'il fût encore adonné. Vas-tu me le retirer? Mais pour quelle raison? Mon amour? Rien que pour être généreuse et te le donner encore. Mais je désire un bonheur que j'ai déjà. Ma libéralité est aussi illimitée que la mer, et mon amour aussi profond. Plus je te donne, et plus il me reste.
car l'une et l'autre sont infinies. Madame! J'entends du bruit dans la maison. Cher amour, adieu. J'y vais, bonne nourrice. D'où Montaigu. Attends un instant, je vais revenir. Ô céleste nuit, que j'ai peur comme il fait nuit que tout ceci ne soit qu'un rêve, trop délicieusement flatteur pour être réel. 3 mois encore, cher Roméo, et bonne nuit cette fois. Si l'intention de ton amour est honorable, et si ton but est le mariage, je te conjure de me laisser à ma douleur si ton arrière-pensée n'est pas bonne. J'enverrai demain. Par le salut de mon âme, 1000 fois bonne nuit. la nuit ne peut qu'empirer 1000 fois dès que ta lumière lui manque. Et l'amour court vers l'amour comme l'écolier hors de la classe. Roméo, Mamie, à quelle heure demain enverrai-je vers toi? à 9h. Je n'y manquerai pas. Il y a longtemps d'ici là. J'ai oublié pourquoi je t'ai rappelé. Laisse-moi rester ici pour que tu t'en souviennes. Madame! Je l'oublierai encore, me rappelant seulement combien j'aime ta compagnie. Je resterai là, pour que tu oublies toujours, oubliant moi-même que ma demeure est ailleurs. Il fait presque jour. Je voudrais que tu fusses partie, mais sans t'éloigner plus que l'oiseau familier d'une joueuse enfant. Elle le laisse volevoter un peu en dehors de sa main, pauvre prisonnier embarrassé de liens, et vite elle le ramène en tirant sur un fil de soie. Tant elle est tendrement jalouse de sa liberté. Je voudrais être ton ange. Ami, je le voudrais aussi, mais je te tuerai à force de mes caresses. Bonne nuit, bonne nuit. Si doux est la tristesse de nous au revoir, que je te dirai bonne nuit. Que le sommeil se fixe sur tes yeux et la paix sur ton cœur. Je voudrais être le sommeil et la paix pour reposer si délicieusement. Je vais de ce pas à la cellule de mon père spirituel pour lui implorer son aide et lui conter mon bonheur. L'aube aux yeux gris couvre de son sourire la nuit grimaçante et diapre les lignes lumineuses des nuées d'Orient. La terre, qui est la mère de ces créatures, est aussi leur sépulcre, leur tombe et sa matrice mère. Oh, combien efficace est la grâce qui réside dans ces plantes, dans ces pierres, dans ces feuilles et dans leur qualité intime. Il n'est rien sur la terre de si humble qui rende à la terre un service spécial. La vertu même devient vice, étant mal appliquée, et le vice est parfois ennobli par l'action. Le calice, enfant de cette faible fleur, recèle un poison et un cordial puissant. Respirez-la. Elle stimule et l'odorat et tous les sens. Goûtez-la. Elle frappe de mort et le cœur et toutes les facultés. Bonjour mon père! Oh, quelle voix matinale me salue si doucement. Jeune fille, cela est signe de quelque désordre d'esprit quand on dit sitôt adieu à son lit. J'en conclus donc que quelques graves perturbations tombent sur pied. Cela n'est pas que notre Roméo ne s'est pas couché cette nuit. Cette dernière conjecture est la vraie, mais mon repos n'en a été que plus court. Que Dieu pardonne aux pécheurs. Mais étais-tu avec Rosaline? Avec Rosaline? Oh non, mon père spirituel, j'ai oublié ce nom et tous les mots attachés à ce nom. Tu es un bon fils. Mais où étais-tu alors? Je vais te le dire et t'épargner de nouvelles questions. Je me suis retrouvée à la même fête que mon ennemi. Tout à coup, cet ennemi m'a blessée et je l'ai blessé à mon tour. Notre guérison à tous deux dépend de tes secours et de ton ministère sacré. Tu le vois, saint homme, je n'ai pas de haine, car j'intercède pour mon adversaire comme pour moi. Parle clairement, mon cher fils. Explique-toi sans détour. Une confession équivoque n'obtient qu'une absolution équivoque.
Apprends-le donc tout net. J'aime d'un amour profond la fille charmante du riche Capulet. Elle a fixé mon cœur comme j'ai fixé le sien. Pour que notre union soit complète, il nous manque d'être unis par toi dans le saint mariage. Quand, où, comment, nous sommes vus, aimés et fiancés. Je te l'expliquerai, chemin faisant. Mais avant tout, je t'en prie, consens à nous marier aujourd'hui même. Par Saint François, quel changement! Mais cette Rosaline que tu aimais tant, est-elle si vite délaissée? L'amour des jeunes n'est pas dans le cœur, mais dans les yeux. Oh, que de larmes ont inondé tes joues blêmes. Tiens, regarde, là, sur ta joue, une ancienne larme qui n'a pas encore été essuyée. Si tu étais bien toi-même, que tes douleurs étaient tiennes. Répète donc avec moi cette sentence. Les femmes peuvent faillir quand les hommes ont si peu de force. Tu m'as souvent reproché mon amour pour Rosaline. Ton amour, non, mais ton idolâtrerie. Et tu m'as dit d'ensevelir cet amour. Je ne t'ai pas dit d'enterrer un amour pour en exhumer un autre. Je t'en prie, ne me gronde pas. Celle que j'aime à présent me rend faveur pour faveur, et amour pour amour. L'autre, je sais pas ainsi. Oh, elle voyait bien que ton amour déclinait ses leçons, avant même d'avoir été pelé. Mais viens avec moi, Chapelas, viens avec moi. Une raison me décide à t'assister. Cette union peut, par d'heureux effets, changer en pure affection la rancune de notre ami. Partons, il y a urgence à doigté. Doucement, doucement. Trébuche qui court vite. Tybalt is angry with you. He saw you at the party. Tybalt is a Capulet. The Capulets are my friends. Your friends? What do you mean? Excuse me, I'm looking for Romeo, the Montague's son. Do you know him? Well, this is Romeo. Oh, isn't he good looking? I'd like to talk to you, Romeo. Alone, please. Juliet asked me to find you. She loves you very much, you know. And I love her too. I've already spoken to Father Lawrence, the priest. Tell Juliet to come to his house this afternoon. He's agreed to marry us. You mustn't tell a mother or father. Don't worry, my dear. I won't tell them. They want her to marry Paris, but she doesn't like him. Yeah, he's not as good looking as you. Don't forget to tell her this afternoon, Father Lawrence's house. It's hot today, isn't it? I don't like this weather. People feel angry when it's so hot. Look. It's a Capulet. Over there. Don't start an argument, Mercutio. We don't want trouble. I'm not afraid of Tybalt. Where is Romeo? He's your friend.
isn't he? That's none of your business. I am looking for him, and I am going to find him. Are you looking for a fight? Stop it, you two! There he is! Romeo! Come here! You came to our house last night, didn't you? Well, we don't want the Montagues in our house. Come on, I'm gonna teach you a lesson. Get out your sword and fight. Tybalt, I'm not your enemy. The Montagues and the Capulets are going to be good friends. Something wonderful has happened. What are you talking about? Why won't you fight with him? Well, I'll fight. Come on! Stop it, you two! So remember what Princess Carla said. I told you, I think you stop it. Why did you stand between us? I hurt. I was trying to help, Mercutio. I need a doctor. Capulets and Montagues. What a stupid argument. You're both so wrong to fight and hate and fight again like this. I'm dying. Mercutio! He's dead! Tybalt! Come back! You've killed my friend. Now I'm going to kill you. Romeo! Be damned! This is terrible! Romeo, run away! You'll be in trouble if the prince finds you here! Oh no! What have I done? What's happened? How did this man die? Tybalt killed Mercutio, sir. Mercutio was Romeo's friend. Romeo was very angry, and he killed Tybalt. Romeo must die! He is a murderer! He killed my nephew, Tybalt! But Tybalt was the murderer too, Lady Capulet. No, he wasn't! That was what Benvolio says, but he's a Montague! Romeo must die! Sir, our son is not a murderer. He killed Tybalt because he was angry. Listen, all of you. I have decided not to execute Romeo, but he must leave Verona and he can never come back. Tell him they must leave immediately. If he ever comes back to Verona, he will die. Now go home and keep the peace.
ma tête. Voici les Capulets. Par mon talon, je ne m'en soucie guère. Suivez-moi de près, car je vais leur parler. Bonsoir, messieurs. Un mot à l'un de vous. Rien qu'un mot. Accouplez-le à quelque chose. Donnez-moi le mot. Vous trouverez assez disposé, messire, pour peu que vous m'en fournissiez l'occasion. Ne pourriez-donc vous pas prendre l'occasion sans qu'on vous la fournisse? Mercutius, tu es de concert avec Roméo. De concert? Comment? Nous prends-tu pour des ménestrels? Si tu nous prends pour des ménestrels, attends-toi à n'entendre que désaccord. Voici mon archer, celui qui me fera danser, sans Dieu. Nous parlons ici sur la promenade publique, ou retirons-nous dans quelques lieux écartés, ou raisonnons-nous froidement de nos griefs? Les yeux des hommes sont faits pour voir. Laissez-les donc se poser sur nous. Aucune volonté humaine me fera bouger d'ici. Moi. Allons, messire. La paix soit avec vous. Voici mon homme. Je préfère être pendu, messire, si cela est de votre livret. Morbleu, allez sur le terrain. Il sera de votre suite. C'est comme cela que votre seigneurie l'appelle son homme. Roméo, l'amour que je te porte ne me permet pas d'autre terme que celui-ci. Tu es un infâme! Tybalt, les raisons que j'ai de t'aimer me font excuser la rage qui éclate par un tel salut. Je ne suis pas un infâme. Ainsi, adieu. Je vois que tu ne me connais pas. Enfant, ceci ne saurait excuser les injures que tu m'as faites. Tourne-toi donc et regarde! Je proteste que je ne t'ai jamais fait injure et que je t'aime d'une affection dont tu n'auras été que le jour où tu en connaîtras les motifs. Ainsi, bon Capulet, ce nom m'est aussi cher que le mien. Tiens-toi pour satisfaire. Morbleu, eau froide déshonorante. Il va falloir réparer tout cela. Tybalt, Turdera, voulez-vous faire un tour? Que veux-tu de moi? Rien, bon roi des chats. Rien qu'une de vos 9 vies, j'entends m'en régaler. Nous me réservons, selon votre conduite à mon égard, de mettre en haché les viseaux. Tirez donc votre épée par-dessus vos oreilles. Ou avant qu'elle soit en d'étui, vos oreilles sentiront la mienne. Je suis à vous! Dégaine votre folio et avec mon flamme! Messieurs, partiteur, reculez devant un tel coupable! Le prince est extrêmement interdit dans les rues de Je suis blessé! Je suis blessé, il est parti! Quoi, tu es blessé? Y'a rien! Je suis blessé, oui, oui! J'ai raison! Il est possible en prendre carabine aussi large qu'une porte d'église! Suffisante! Je vous le dis, je vous le dis! Ah! Ah, vos maisons! Marot, va me chercher un chirurgien! Moi, Jamie, la blessure est peut-être sérieuse. Je suis poivré, je vous poivrerai. Demain, demande à me voir. J'aurai la gravité que de la bière. Moi, un homme d'église. Être expédié par un rat, une souris, un chat, un chien. Oh, fier dragueux. Un marouf qui ne se bat que par des règles d'arithmétique. Et vous, diable, pourquoi vous êtes-vous mis entre nous? J'ai cru faire pour le bien. Benvolio, aide-moi jusqu'à une maison où je vais défaillir. Vos maisons ont fait de moi de la viande à feu. J'ai reçu mon affaire. Vos maisons! Un bon gentilhomme, le proche parent du prince, mon intime ami, a reçu le coup mortel pour moi, après l'outrage déshonorant fait à ma réputation par Tybalt. Par Tybalt qui depuis 1 heure est mon cousin. Oh ma douce Juliette, ta beauté m'a efféminée. Elle a amolli la trempe d'acier de ma valeur. Oh Roméo, Roméo, le brave Mercutio est mort. Ce galant esprit a aspiré la nuée. Trop tôt dégoûté de cette terre.
Ce jour fera peser sur les jours à venir sa sombre fatalité. Il commence le malheur, d'autres doivent l'achever. Voici le furieux Tybalt qui revient. Vivant, triomphant, et Mercutio tué, remonte au ciel, circonspecte indulgence. Et toi, furie à l'œil de flamme, deviens mon guide maintenant. Tybalt, reprends pour toi ce nom d'infâme que tu m'as donné tout à l'heure. L'âme de Mercutio n'a fait que peu de chemin au-dessus de nos têtes. Elle attend que la tienne vienne lui tenir compagnie. Il faut que toi, ou moi, ou tous deux, nous allions le rejoindre. Misérable enfant. Il était ton camarade ici-bas. C'est toi qui partiras d'ici avec lui. Voici qui en décidera. Fuis, Roméo, va-t'en. Les citoyens sont sur pied et Tybalt est tué. Fuis, mais qu'attends-tu donc? Fuis! Sorry, my love, but I have to go. Look outside. It's nearly morning. Please don't say that. I want you to stay with me. You're my husband now. You didn't go. You know that I have to go. If anyone finds me here, the prince will execute me. I'm going to stay in Mantua. Father Lawrence is going to talk to our families and to the prince. Then he will send me a message. Perhaps I'll come back soon. I hope so, Romeo, my only love. Sorry, my love. Goodbye. Juliet, you're already out of your bed. It's very early. I know. I can't sleep. You're still very unhappy about your cousin Tybalt. Don't worry, my dear. We'll find Romeo. And we find him, he'll die. Now listen, I have some exciting news. Your brother says at Paris and you can marry. And the wedding will be on Thursday. What? I will never marry Paris. It's just not possible. What do you mean? Have you told her of news? She said that Paris, she said that she won't marry Paris. What? Why not? Listen, Juliet. Paris is a good man, a kind man. He's an important actor and a friend of the prince's. You are a very lucky girl. Father, listen, I know that you're trying to help me, but I will never marry Paris. I don't love him. I don't even know him. That doesn't matter. You will marry him on Thursday. Do you understand? What shall I do? They told me that I've married Romeo. Listen, my dear, Romeo is in Mantua. Perhaps you'll never see him again. Your mother and father are right to know. Paris is a kind man, and you're looking to. He'll be a better husband than Romeo. Marry him, forget about Romeo. That's the best thing to do. Well, I will never listen to my nurse again. I thought that she could help me, but she won't. I'm going to see Father Lawrence. Perhaps he can help me. C'était le rossignol, et non l'alouette, dont le cri perçait ton oreille craintive. C'était l'alouette, la messagère du matin, et non le rossignol. Regarde l'amour, ces lueurs jalouses qui dentellent le bord des nuages à l'orient. Cette clarté là-bas n'est point la clarté du jour. Je le sais bien, moi. C'est quelques météores que le soleil exhale
pour te servir de torche et éclairer ta marche vers mon trou. Reste donc. Tu n'as point besoin de partir encore. Soit, qu'on me prenne, qu'on me mette à mort. Je suis content, si tu le veux ainsi. Non, cette lueur grise n'est pas le regard du matin. Elle n'est que le pâle reflet du plonge au cimetière. Causons, il est à jour. Fuis vite! Va-t'en, pars! C'est le jour! C'est l'alouette qui détonne ainsi et qui lance ses notes rauques et ses straites déplaisantes. Maintenant pars, le jour est de plus en plus proche. De plus en plus clair, de plus en plus sombre est notre malheur. Madame! Maurice? Madame, votre mère va venir de votre chambre. Le jour paraît, soyez prudents. Faites attention. Allons, fenêtre. Laisse entrer le jour et sortir ma vie. Adieu, adieu. Un baiser, je descends. Te voilà donc parti, époux, amour, seigneur, ami. Oh, à ce compte, je serai bien vieille quand je reverrai mon Roméo. Adieu, je ne perdrai pas une occasion, mon amour, de t'envoyer un souvenir. Crois-tu que nous nous reverrons un jour? Je n'en doute pas, et tous ces doux moments feront de nos entretiens à venir. Oh Dieu, j'ai dans l'âme un présage fatal. Maintenant que tu es en bas, tu m'apparais comme mort au fond d'une tombe. Crois-moi, amour, tu me parais bien pâle aussi. L'angoisse aride boit notre sang. Adieu! Adieu! Oh fortune, fortune, tout le monde te dit si capricieuse. Si tu es capricieuse, qu'as-tu à faire d'un homme de si illustre constance? Oh fortune, sois capricieuse, car alors tu ne le retiendras pas longtemps, j'espère, et tu me le renverras. What? On Thursday? That's in 2 days. This is very sudden. I know, I'm so excited. I'd love to do that for a long time, and soon we'll be married. But you don't know her very well. You must wait, Paris. Thursday is too soon. But her father has already decided. Oh, I'm so happy. Good morning, Paris. Good morning, Juliet, my love. You'll soon be my wife. Perhaps. I've come to talk to the priest. Are you going to tell him how much you love me? I've come to talk to him alone. Can you leave us, please, Paris? Of course, Father. Goodbye, my love. We'll be married soon. What shall I do? I want to die. You must marry Paris. What else can you do? Father, I will never marry Paris. Don't you understand? Romeo is my husband and I love him. Look, here's a knife. If you tell me to marry Paris, I'll kill myself. Stop! Put down the knife. Listen, Juliet. I just thought of something. What is this? Is it poison? Will it kill me? No, it's not poison. But it's a very, very strong medicine. Anyone who drinks this will sleep for 2 days. What do you want me to do? I want you to drink this medicine the night before your wedding. You will sleep very, very deeply, and it won't be possible to wake you up. You will be cold and still, and everyone will think that you are dead. And what will happen then? Then, they'll put your body in your family's tomb, next to your cousin Tybalt. Later,
you will wake up. Don't worry. I'll send a message to Romeo in Mantua and tell him to come back to Verona when it's dark. I'll tell him to come to the tomb and open it at night. Then the two of you can run away to Mantua together. Will you do it? This is very, very dangerous. But if you don't do this, you must marry Paris. Yes, Father, I'll do it. I'll do anything to be with Romeo. Thank you, Father. Father John, give this message to Romeo in Mantua. This is very, very important. Je dis, Seigneur, le terme est bien court. Mon père Capulet le veut ainsi, et je ne retarderai son empressement par aucun obstacle. Vous ignorez, dites-vous, les sentiments de la dame. Voilà une démarche peu régulière et qui ne me plaît point. Elle ne cesse de pleurer la mort de Tybalt. C'est pourquoi je lui ai peu parlé d'amour, car Vénus ne sourit guère à une maison de larmes. Or ce père voit un danger à ce qu'elle se laisse ainsi dominer par la tristesse, et dans sa sagesse, il hâte notre mariage pour stopper cette inondation de larmes. Le chagrin qu'il absorbe dans la société, dans la solitude, pourra se dissiper dans la société. Vous connaissez maintenant les raisons de cet empressement. Hélas, je connais trop celle qui devrait le ralentir. Justement, messire, voici la dame qui vient à ma cellule. Heureux de vous rencontrer, madame et ma femme. Votre femme, je pourrai l'être quand je pourrai être mariée. Vous pouvez et vous devez l'être, amour. Jeudi prochain. Ce qui doit être sera. Voilà une vérité certaine. Venez-vous faire votre confession à ce bon père? Répondre à cela, ce serait me confesser à vous. Ne lui cachez pas que vous m'aimez. Je vous confesse que je l'aime. Comme vous confesserez, j'en suis sûre, que vous m'aimez. Si je fais cet aveu, monsieur, il aura plus de prix en arrière de vous qu'en votre présence. Pauvre âme, les larmes ont bien altéré ton visage. Elles ont remporté là une faible victoire. Ils n'avaient pas grand charme avant leur ravage. Ces paroles-là lui font plus d'injures que tes larmes. Ce n'est pas une calomnie, monsieur, c'est une vérité. Et cette vérité, je la dis à ma face. Ta beauté est à moi et tu la calomnies. Il se peut, car elle ne m'appartient pas. Êtes-vous de loisir, Saint-Père, ou devrais-je revenir ce soir après vêpres? De tout mon loisir, pensive enfant. Monseigneur, nous aurons besoin d'être seuls. Dieu me préserve de trouver la dévotion. Juliette, jeudi de bon matin, j'irai vous réveiller. Jusqu'à là, adieu, et recevez ce que baiser. Oh, fermez la porte et cela fait bien pleurer avec moi. Plus d'espoir, plus de ressources, plus de remèdes. Ah, Juliette, je connais déjà ton chagrin, et j'ai l'esprit tendu par une anxiété inexprimable. Ne me dis pas que tu sais cela, frère, sans me dire aussi comment je puis l'empêcher. Si dans ta sagesse, tu ne trouves pas de remède, déclare seulement que ma résolution est sage, et sur le champ, je remédie à tout avec ce couteau. Dieu a joint mon cœur à celui de Roméo, et toi, tu as joint nos mains. Et avant que cette main engagée par toi, Roméo, ne scelle un autre contrat, avant que mon cœur loyal, devenu perfide et traître, ne se donne à un autre, ceci aura eu raison de tous deux. Donc, en vertu de ta longue expérience, donne-moi vite un conseil. Sinon, regarde, entre ma détresse et moi, je prends ce couteau sanglant pour médiateur. Arrête!
Ma fille, j'entrevois une espérance possible. Mais le moyen nécessaire à son accomplissement est aussi désespéré que le mal que nous voulons empêcher. Si, plutôt que d'épouser le comte Paris, tu as l'énergie de vouloir te tuer, il est probable que tu oseras affronter l'image de la mort, toi qui pourrais y échapper, peut provoquer la mort elle-même. Eh bien, dans ce cas, je te donnerai en aide. Oh, plutôt que d'épouser Paris, dis-moi de me lancer des créneaux, d'aller dans une fosse fraîche remuée, de m'enfouir sous le linceul avec un mort. Ordonne-moi des choses dont le seul récit me faisait trembler, et je les ferai sans crainte, sans hésitation, pour rester l'épouse sans tache de mon doux bien-aimé. Écoute alors. Ce soir, rentre à la maison, et l'air gai, et dis que tu consens à épouser Paris. C'est demain mercredi. Demain soir, fais en sorte de coucher seul. Que ta nourrice ne couche pas avec toi. Une fois au lit, avale cette fiole. Et prends-y la liqueur qui y est distillée. Aussitôt dans tes veines se répandra une froide et léthargique humeur. Cependant, avant que tu ne sois éveillé, Roméo, instruit de nos plans par mes lettres, arrivera. Lui et moi épierons ton réveil, et cette nuit-là, même Roméo t'emmènera à Mantoue. Et ainsi, tu seras sauvé d'un déshonneur imminent. Si nul caprice futile, nulle frayeur féminine n'abat ton courage lors du moment de l'exécution. Donne, ne me parle pas de frayeur. Tiens, pars, sois forte, et sois heureuse dans ta résolution. Je vais dépêcher un religieux à Mantoue, avec un message pour toi, Paris. Amour, donne-moi ta force, et cette force me sauvera. Adieu, mon père. You have got to bed now, Juliet. It's very late, and you need to rest. Good night. They think that I'm going to marry Paris, but they're wrong. When I drink this, I'll fall asleep. They'll think I'm dead. I'm so afraid I won't wake up for 2 days. And when I wake up, I'll be in a tomb with dead bodies around me. But I must do it. Romeo will come and find me, and we'll be together again.
We need more food and more tables and chairs. Read those stairs are over here. Hurry up, there isn't much time left. Why don't you go to bed, sir? It's very late. I can't sleep, I'm too excited. My daughter is going to marry Paris in a few hours. After the wedding, we're going to have a party. It'll be the best party I've ever had. Paris will be here soon. Nurse, go and wake Juliet up. I can't hear music. Paris is very busy. Help! Help! What's the matter? She's dead! Juliet! Please, wake up, Juliet! My only child! Oh, she's gone! She's dead! She was the sweetest child in the world. She was only 13, and now she's dead. I've come to take Juliet to the church. She was our only child and now she's dead. Our lives are empty. We will never be happy again. What? Juliet dead? That's the worst day of my life. Carry her to the church. We will put her body in your family stone, next to your cousin. Put flower on her body. Juliet, I loved you more than anyone else in the world. Now you're dead. I'm going to come to your tomb every night. Flowers. What that noise? Someone's coming! Stop! Romeo, aren't you? One of the Montagues. What are you doing to the Juliet tomb? Who are you? Leave me alone. I love you, Juliet! Juliet. My love, my wife. You're dead. But you're still beautiful. This will be our last kiss.
with the kiss. I died. Juliet will wake up very soon. Where is Romeo? Father John took a message to him, and the message told him to meet me here. Romeo! The door's open. What's happened? Juliet, something terrible has happened. Romeo is lying next to you, but he's dead. Quickly, get out of this room. Come with me. If anyone finds us here, there will be trouble. No, Father, I want to stay with Romeo. What's happened? He's killing himself. Well, I'm going to die too. I can't live without him. Romeo, perhaps there's some poison on your lips. Perhaps if I kiss you, I'll die too. I'm still alive. I want to die. I'm not afraid of death. What's happening? Look! Here's Paris! He's dead! And Romeo's dead too! Someone's opened the tomb! Find the prince! Find the Capulets and the Montagues! Hurry up! Dead? Romeo? Juliet? Father Lawrence, do you know anything about this? Just a few days ago, Romeo married Juliet. He married them secretly because Capulets and Montagues are enemies. Juliet didn't want to marry Paris, so I told her to take some special medicine. She wasn't dead, she was asleep. I wanted to send a message to Romeo in Mantua, but he didn't get the message. And now they have both killed themselves. Lord Capulet and Montague, come here. This has happened because you are enemies. Romeo, Juliet, Paris, Mercure, and Thibault are all dead. Sir, our arguments are finished. We're friends now, and we will never fight. We build a statue of Romeo and Juliet. It will be made of gold. No one will ever forget them. Perhaps Verona will be peaceful now. There is no sun this morning. Go home, all of you, and remember this unhappy story of Juliet and her lover. Mon amour, ma femme, la mort qui a sucé le miel de ton haleine avant encore de pouvoir sur ta beauté. Elle ne t'a pas bénéficié.
tes lèvres, et n'est pas le drapeau de la mort n'est pas encore défilé. Juliette, pourquoi es-tu si belle encore? Dois-je croire que le spectre de la mort est amoureux et que l'affreux monstre décharné te garde ici dans les ténèbres pour te posséder? Horreur! Je veux rester près de toi et ne plus sortir de ce sinistre palais de la nuit. Ici, je veux rester avec ta chambrière. C'est ici que je veux fixer mon éternelle demeure et soustraire aux joues des étoiles ennemies cette chère lasse du monde. Un dernier regard, les yeux, bras, une dernière étreinte. Et vous, lèvres, vous, porte de la laine, scellés par un baiser légitime, un pacte indéfini avec le sépulcre accapareur. Viens, amer conducteur, viens, âcre guide, pilote désespéré, vite. Lance sur les brisants ma barque épuisée par la tourmente. À ma bien-aimée. La petite carne ne m'a pas trompée. Ces drogues sont actives. Je meurs ainsi. Sur un baiser. Roméo! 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 Hélas! Hélas! Pourquoi ces épées abandonnées et sanglantes projettent-elles leur sinistre lueur sur ce lieu de paix? Pourquoi ce sang cache-t-il le sel de ce sépulcre? Roméo! Il est pâle. Qui est cet autre? Quoi? Paris aussi baigné dans son sang? L'heure cruelle est donc coupable de cette lamentable catastrophe. Elle remue. Oui, monseigneur. Je me rappelle bien en quel lieu je dois être et me voici. Mais où est Roméo? J'entends du bruit. Ma fille, quitte ce nid de contagion, de mort, de sommeil contre nature. Viens, viens, partons. Ton mari est là, gisant sur ton sein, et voici Paris. Viens, pas de question. Je te placerai dans une communauté de saintes religieuses. Viens, viens, chère Juliette. J'entends les gars qui arrivent. Viens, ma chère Juliette. Je n'ose rester plus longtemps. Va, car je ne m'en irai pas, moi. Et ceci me coupe, étreint la main de mon bien-aimé. Je le vois. C'est le poison qui a causé sa faim prématurée. Je veux baiser tes lèvres. Peut-être y trouverai-je un reste de poison dont le baume me fera mourir. Tes lèvres sont chaudes. Du bruit. Hâtons-nous donc. Ô heureux poignard. Voici ton fourreau. Rouille-toi là et laisse-moi mourir.
Alors, ce soir, on vous a présenté quelque chose d'un peu particulier, puisqu'on a mélangé pas deux histoires. Moi, je l'ai cru pendant 6 mois. C'était 2 histoires, mais en fait, non, j'ai compris ce soir que c'était la même. Dans le texte de Shakespeare en anglais et puis en français. On a la double troupe, évidemment, avec 2 costumes, etc., etc. Comme d'habitude, vous pouvez les réapplaudir. Avec, je vais passer le micro à M. Thomas. Je voudrais juste qu'on ait une pensée particulière pour la personne qui nous a accompagnés au piano. On en parlera tout à l'heure parce que tout était original. Toutes les transitions de Maël, qui est ici, là, ont été créées pour la pièce. Merci mademoiselle. Juste quelques mots, mais moi j'ai besoin de mon papier. Contrairement à mon collègue qui maîtrise parfaitement la langue de Molière, moi je préfère vous parler en langue de Shakespeare, mais j'ai pitié pour qu'il y ait quelques personnes parmi vous qui ne sont pas. Donc j'ai quelques mots de remerciement à adresser tout d'abord à Hervé, qui a tout de suite accepté de se lancer dans ce projet intéressant de mise en scène dans 2 langues. Voilà, Hervé. Ensuite, évidemment, les acteurs. Donc vous venez de vous rendre compte des fruits de leur travail. Bravo à tous. Ensuite, à tous ceux et celles qui ont participé de près ou de loin à cette réalisation. Difficile de les nommer pour ne pas en oublier, donc je ne vais pas les nommer. Mais la mise en scène d'une pièce de théâtre et d'une tapisserie de beaucoup de choses petites et grandes qui forment un ensemble et chacun y contribue. Et soyez donc remerciés tous. Avec un remerciement tout particulier pour, bien sûr, Arnaud et Romaric à la régie. Et à Maël au piano. Ensuite, à vous, public qui êtes venu si nombreux ce soir, des visages familiers, des anciens acteurs qui reviennent nous voir quand ils ne peuvent pas assister, ils envoient souvent un mot d'encouragement. Après 8 ans, cet atelier devient une grande famille. Donc, merci à vous tous. Maintenant, un remerciement tout particulier aux 14 élèves de terminale qui vont nous quitter cette année, après avoir fait partie de la troupe pendant 1, 2, voire 3 ans. Nous leur souhaitons bon vent et désormais ils font partie de cette grande famille des ateliers du théâtre du lycée Sainte-Agnès. Donc, une petite fleur pour chacun. Marie. Léa. Anne-Sophie. Sarah. Thibaut. Bastien. Maxence.
Evelyne, Marie, Julia, Marie, Alexandre, Arnaud et Hervé de son gardien. Voilà, nous rejouons demain matin. Ah, moi je vais faire court. On a un petit cadeau pour messieurs, pour vous remercier. Alors les filles. Alors c'est des fleurs traditionnelles. Et comme c'est bientôt Pâques, bah, c'est un œuf Jeff de Bruges en chocolat, dédicacé avec Roméo et Juliette dessus. Moi aussi, c'est un œuf. Alors, bon, je suis très ému, hein, c'est quand même des années de travail. Je suis très touché, je tiens à remercier Ken qui m'a supporté. Pour vous donner une petite anecdote, ça donnait à peu près ceci. Hervé, est-ce que tu as pensé à ça? Oui, il n'y a pas de problème. Et 3 semaines après, Hervé, est-ce que tu as toujours pensé à ça? Oui, il n'y avait toujours pas de problème, mais bien sûr, ce n'était pas fait. Ken, merci pour ton immense patience, pour cette espèce de flou voilà, que tu as pu voir. Merci de ton aide aussi. Et puis pour moi, c'était un peu particulier. J'ai remercié ma famille aussi, évidemment. Sans elle, je ne serais pas là. N'est-ce pas? Donc, merci, c'était Hervé Masson. Et je voulais aussi vous remercier tous pour ces 6 ans de théâtre, puisqu'avec vous ce soir, je tire le rideau et je transmettrai les clés de l'atelier à la personne qui voudra la prendre. Je vous embrasse tous, je vous dis merci, et voilà, on va terminer l'aventure ensemble. L'atelier théâtre en anglais va continuer. Je vais sans doute recruter l'année prochaine et j'espère bien garder les élèves de première et de seconde qui sont là ce soir. Je serai donc bientôt à votre tour d'avoir une rose. On n'oublie pas non plus en coulisses Virginia qui doit être toujours là derrière son... Fidèle à ce même poste depuis 8 ans. Enfin non, on lui donne un petit quand même. Happy day, oh happy day, oh happy day, oh happy day, when Jesus washed, when Jesus washed, when Jesus washed, Jesus washed, when Jesus washed my sins away. Oh happy day, oh happy day, oh happy day. La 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 happy day, oh happy day, oh happy day, oh happy day, when Jesus won, when Jesus won, when Jesus won, when Jesus won, when my Jesus won, when Jesus won, he washed my sins away. La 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 la.
soir, je vais te tuer.